kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gamos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:03. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos parainaod to sa Indogabos mga tugang hunyan aldaw nin Miyerkules, Oktubre 15, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal sang guniang panlalawigan ng Albay, pupuunan naman ang pag-imbestigar sa pagbabaha sa barangay Masarawag sa Ginubatan, Albay. Legazpi City PSO pighagad sa publiko na dai pagmudahon o pagkulugan ang saindang mga personahes mantang pinagigibo ang saindang mandato. Daraga Albay, pinuuna na ang assessment kan mga edipisyo sa munisipyo. Lokal na gobyerno kan Kamalig ininspeksyon ang mga tourist spots bilang preparasyon sa mga kalamidad arog kan linog. Sa lado nasyonal, CBCP nangapudan sa mga paratubod na magsulog nin puting bado kada semana. PBBM tatapuson na ang palakasan system sa farm-to-market roads. Dating House Speaker Romualdez pinahimutikan na nagresibi siya nin malimaletang kwarta sigun sa ICI. ICC Chief Prosecutor Karim Khan diskwalipikado na sa kaso ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Bareta sa ibang nasyon, Presidente kan Madagascar nagtatago kasunod kan planong pag-assassinate sa iya. Sa lado ning sports, men's football team kan Pilipinas sa giraray na dinaog ang Timor-Leste. Iyan po ang headlines, ngunyan sa mga detalles kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Pipaimbestigaran naman kan sangguniang panlalawigan ng Albay sa Committee on Environment and Natural Resources ang kaligtasan kan mga residentes sa Barangay Masarawag, Ginubatan, Albay, katakod kan na eksperyensiyahang pagbabaha sa lugar kada bes na nag-uuran. Sa ginibong regular na sesyon kan sanggunian, ipig manifesto ni 2nd District Board Member Melissa Abadesa kay Committee Chairman 3rd District Board Member Brian Arandia na identipikaron ang mga residentes na apektado asin maaraman kung pira ini kada bes na naeksperyensyahan ang kalamidad. Apera kay ni maawat man maaraman kan sanggunian kung ligtas ang mga istaran kan mga residentes kan Barangay Masarawag sa pangyayari. Apera kay ni dagdag pa ni Abadesa na dapat na maaraman ang nasa pinakalikod kan pagbaha sa barangay tangani matutukan asin matawanan nin interbensyon ini. Mientras tanto, nag-uyon man ang komitiba sa manifesto kan opisyal kung sa intulos man na hihilingon kan mga ini ang estado kan mga residentes sa nasabing lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ipighagad ni Legazpi City Public Safety Office o PSO Head Octavio Rivero sa publiko na dai pagmudahon asin pagpapatanidan ang mga personahes kan opisina. Katakod ini kan ginibong wheel clamping operation kang opisina kang nakaaging aldaw kung sain saro sa mga PSO officers. An pigmuda asin pigbalo nakulugan kan agom kang sarong vehicle owner na naklamp ang bihikulo. Pagirumdom ni Rivero na pinagigibo sa nanindaang sa indang responsibilidad bilang mga traffic enforcers, tanganing mamantinir ang kaligtasan sa tinampo sa syudad. Dagdag pa kan opisyal na kung habo maklamp ang mga bihikulo o mapatawan ng violation ticket, maging disiplinado sa pagsunod sa mga lihis kan trapiko asin magparada sa tamang paradahan.
Apwera kaini sinabi pa kang opisyal na dai pagbaliwaloon ang mga traffic signages dahilan taggiya ini para sa kaligtasan kan komunidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Ginibo kan Daraga Municipal Engineering Office kasuhapon ang assessment kanman iba-ibang edipisyo sa munisipyo. Sigun sa opisina, sa irarom kan direktiba ni Mayor Victor Perete, pinuuna ninda ang inspeksyon sa Daraga National High School. Ang kasuguan, nagahagad na mainspektar ang mga edipisyo sa munisipalidad bilang preparasyon sa potensyal na mga kalamidad, partikular na ang linog matapos mamatean ang pagyugyog sa nagkapirang parte kanasyon. Apwera kan mga eskwelahan, kaparehong ebalwasyon man ang ikukondusir kan opisina sa man iba-ibang establishmento sa Daraga Albay tangani masiguro ang kahandaan asin kaligtasan kan komunidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Ipinasairarom sa comprehensive safety inspections ang tourism site sa Kamalig Albay kan mga personahes kang Municipal Tourism and Cultural Heritage Office kasuhapon katakod kan mga naeksperyensyahang pagyugyog ning makusog na linog sa manibaybang parte kang nasyon. Segun kay Kamalig Mayor Caloy Baldo, ipig-assess kang grupo ang structural integrity, emergency preparedness as in visitor safety protocol sa mga destinasyon, tangani masiguro na kaya kaining magtios o matios ang posibleng makusog na linog. Dagdag paman kan alkalde ang lakdang, mauot na masiguro ang kaligtasan as in maportihiran ang mga turista, pati na ang mga residentes kan munisipyo. Apwera kaini, may iba pang disaster-related efforts naman ang pigkukondusir kan mga opisina kan lokal na gobyerno, tanganing mapreparan ang nasabing kalamidad. Sobra 353,000 pesos kantidad nin ilegal na droga ang nakumpiskar kan pulisya kan Camarines Norte sa ginibong Enhanced Managing Police Operations kan nakaaging aldaw sa Barangay Tugos, Paracale, Camarines Norte. Sigun kay Paracale MPS Chief Police Major Archimedes Garcia, sa ginibong buy-bust operation sa nasabing lugar, arestado ang duwang suspect na si alias Ayan, 41 anyos, pigkukonsiderar bilang high-value individual asin alias Wakno, 32 anyos na sarong street-level individual. Basado sa impormasyon, nakumpiskar sa mga ini ang 52 gramo nin pinagtutubodang shabu na may estimated standard drug price na 353,600 pesos. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan Paracale MPS ang mga suspect kung sain hahampangon kaini ang kasong pagbalgar kan Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tulong drug din ang narumpag kan Philippine Drug Enforcement Agency Bicol, mantang 18 individual ang arestado katakod kang tulong simultaneous anti-illegal drug operation sa Barangay Peña Francia, Naga City. Sigun kay PDEA Bicol Regional Director Attorney Jacqueline De Guzman, resulta ini kan pakikipagkoordinar kang ahensya sa lokal na gobyerno asin mga otoridad kang Naga City. Basado sa impormasyon, basadong alas 6:34 ning pagkabanggi, kan ginibo ang buy-bust operation kung sain tulong suspect asin nakumpiskar ang 13.5 grams ning pigtutubudang shabu. Mientras bandang alas 7 ning pagkabanggi, kan iimplementar ang search warrant sa alegadong drug den na nagresulta sa pagka-arestrar kang 11 individual asin pagkukumpiskar kang 16 gramo ning pigtutubudang shabu. Sa sarupang magkasiblag na operasyon ng search warrant, 4 na individual pa ang naarestrar asin nakumpiskar ang 8 heat-sealed sachet ning pigtutubudang shabu na pigkakarkulong nasa 20 gramo ang gabat. Arestado kan UWAS Municipal Police Station asin iba pang operatiba ang suspect na may man iba-ibang kaso ng child abuse sa ginibong operasyon sa UWAS Albay kasuhapon. Sigun kay UWAS PNP Chief Police Major Jonathan Apil, isinerbi sa suspect na si alias Andy ang warrant of arrest na may duwang kaso nin pagbalgar kan Section 10A asin pigsarong kaso nin pagbalgar kan Section 5B asin Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Sa ngunya, nasa kustodiya na kan UWAS PNP ang suspect para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon.
Napasakamot kan pulisya ang rank 3 most wanted person sa probinsya ng Albay sa ginibong manhunt operation kan Legazpi City PNP kan nakaaging aldaw sa Talisay, Camarines Norte. Segun kay Legazpi City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., namidbid ang suspect na si alias Jeric na residente kang Legazpi City. Basado sa warrant of arrest na isinirbi sa suspect, may kaso ining 2 counts ning qualified rape of a minor na warang rekomendadong piyansa as in acts of lasciviousness sa irarom kang Article 336 kan Revised Penal Code Section 5B kan RA 7610 na may 180,000 pesos na piyansa. Sangunya na sa kustudya na kan mga operatiba kan Legazpi City PNP ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Nasa 74.26% na ang utilization kan Gender and Development o GAD Office sa saindang mga programa. Sigun kay GAD Technical Working Group Chairperson Dr. Rowena Ondis, ang porsyento may kantidad na sobra 173.7 milyon pesos sa laog kan 270 milyon pesos na GAD General Program Budget para sa ikatulong quarter kan taon 2025. Katakod kay ni nagpaabot manin pasasalamat ang opisyal sa 15 sagkod 20 GAD implementing offices sa saindang compliance asin aktibong partisipasyon sa programa. Mientras tanto, pighahagad kan Seal of Good Local Governance ang 75% annual fund utilization kung saan pigtatarget kan opisina na makuha ang 98% utilization bago matapos ang taon. Aprobado kang sangguniang panglunsod ng Legazpi City ang resolusyon na nagre-rekognisar kay Euphrame Lian Bereso sa pagkakakuha kainikang ikasampulong pwesto sa pagkakatapos pa sa ng psychrometrician licensure examination sa rating na 87.60%. Si Bereso, residente kan Barangay 4, Sagpon, Legazpi City, ang nakakuha kan sa iyang Bachelor of Science in Psychology degree hali sa Bicol University. Sobra sa 14,000 examinees sa nasyon. Nakapadara ning dakulang onra si Bereso, bako sa nasa sa iyang alma mater, kundi pati sa bilog na syudad kan Legazpi. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalles kan mga Bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Hinagad kan Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang mga paratubod na magsulog nin puti kada misa asin ipangadji a nasyon. Sa pastoral letter ni CBCP President Cardinal Pablo Virgilio David na bilang parte paman giraray ka National Call to Prayer and Public Repentance na matatapos sagkod sa kafiestahan kan Christ the King sa Nobyembre. Ang badong puti nagsisimbolo nin kalinigan nin buot asin puso. Parte ini kan pangapudan kan CBCP na mailigtas ang nasyon sa anuman na kalamidad aron kan bagyo asin linog, siring man tanganing maidistansya ang nasyon sa man iba-ibang anomalya. Diskwalipikado na sa kaso kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte ang Chief Prosecutor kang International Criminal Court o ICC na si Karim Khan dahil sa posibleng conflict of interest. Segun sa report, may kinaraman ini kan sa iyang dating papel bilang representante kan Philippine Human Rights Commission o PHRC sa pagtukdo kay Duterte bilang panginot na suspect na segun sa depensa pwedeng magdaraning bias. Tinawan man ning duo ni Khan na wala siyang conflict of interest asin hinagad sa panel of judges na ibasura ang diskwalifikasyon. Alagad kang Oktubre 2 sa desisyon na daipig pupublikar tinugutan kang appeals chamber ang kahagdan kan depensa na nagtataong duo na pwedeng mag-indikar ning bias si Khan kaya diskwalifikasyon na siya sa kaso o disqualified na siya sa kaso. Magigirumduman na dati naman ining pig-iimbestigaran si Khan kang United Nations dahil sa pigsasabing sexual misconduct na pigpahimutikan kang sa iyang mga abogado. Si Duterte dinara sa ICC Detention Center sa The Hague, Netherlands kan Marso asin sa ngunya naghahampang sa mga kasong may kinaraman sa mga paggadan sa panahon kang war on drugs kang sa iyang administrasyon. Pinahimutikan ni dating House Speaker asin Leyte 1st District Representative Martin Romualdez na nagresibi ini nin malimalet ang kwarta bilang kickback. Sigun kay Independent Commission for Infrastructure o ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka na ini ang naging laog kan isinumitir na affidavit ni Romualdez. Hinapot kan ICI ang manungod sa pagbutwa kan testigo sa Senate Blue Ribbon Committee na ini iyo ang nagresibi nin kwarta na nakabugtak sa maleta. Dayman nin ipinag-imbwelto si Romualdez na ibang mga pangaran manungod sa nasabing anomalya. Kanakaging aldaw nag-atindir si Romualdez sa ipinaapod na pagdangog kan ICI may kinaaraman sa pagkakaimbwelto kaini sa anomalya sa flood control projects. Piglalauman na sa masunod na semana sa giraray na mabuelta si Romualdez tanganing magtaon ni nagkapirang detalye sa reklamo kontra sa iya. Tatapuso na ni President Ferdinand Marcos Jr.
ang palakasan system sa Farm to Market Road Projects o FMR. Ginibo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pahayag sa taho kan pigigibong investigasyon kang gobyerno sa 105 million pesos na kantidad kan pigsasabing ghost projects na Farm to Market Roads sa Mindanao. Sa pahayag ang presidente sa inaugurasyon kang Union Water Impounding Dam sa Claveria, Cagayan, sinabi kay ni nagabos na mga gigibuhon na farm to market roads iyo ang mga kaalyado sa partido politikal. Bako na iniaro kang dati na pig-aagi sa palakasan, amigo asin kapartido ang mga proyekto maski daing plano. Sigun sa presidente, pikukonsulta na niya ang mga administrasyon, ang gobernador asin mga mayors para i-validate ang mga farm to market roads roadmap para masiguro ang mga proyekto base sa aktwal na demand asin bako sa sarong political patronage. Pigsiguro man ni PBBM na bako sa na mga farm to market roads ang tututukan kang gobyerno kundi pati naman ang farm to market bridges. Dahil malusod sa Senado ang mga unprogrammed funds sa 2026 national budget, sigun kay Senate President Tito Soto. Sigun kay Soto, naghahanda na ang majority block sa Senado para tutukan ang unprogrammed funds sa propwestong budget. Naglalao man siya na susuportaran kan minority block ang sa indang magiging lakdang. Matapos maipasar sa Kamara de Representantes ang 6.793 trillion na 2026 General Appropriations Bill o GAB, nakatalaan man ining isumitir sa Senado sa Nobyembre 10. Dagdag ni Soto, tatanggalon ninda sa version kan Senado ang mga unprogrammed fund. Pigsusulong man ninda ang pag-itaas kan pondo para sa Commission nin Higher Education o CHED asin Department of Education o DepEd kung in kaso dai pa ini nadagdagan sa bersyon kan Kamara. Dapat pagtabangan na sana kan Department of Agriculture asin Public Works and Highways ang pagpapautob ni mga farm to market road o FMR projects. Ini ang pangapuda ni Abono Party List Representative Robert Raymond Estrella, suhay sa sirit ni Senator Sherwin Gatchalian na ibalyo na sana sa DA ang protekto imbis na sa DPWH matapos mabulgar ang 10 billion pesos na ghost FMR. Sigun kay Congressman Estrella, maski mas makakarahay na ang DA na manginot sa proyekto ang farm to market roads dahil mas aram kaini ang kondisyon sa kabukidan asin kung sain kay puhan ang mga tinampo. Aminado siya na dapat man giraray makisumaro ang DPWH dahil ini ang may technical capabilities pag-abot sa disenyo asin pagpapatindog kan mga tinampo. Bareta sa ibang nasyon, inako kan presidente kan Madagascar, sa ngunya nagtatago sa sarong lugar na para protehiran ang sa iyang sadiri matapos ang pagbabalo sa iyang buhay kasunod ka nagkapirang simanang protesta kan mga hobenes na nagdemonstrar sa binansaga na Gen Z Mada na nangangapudan para sa iyang pagdemitir. Sa sarong live broadcast, sinabi ni President Andry Rajoelina, sarong grupo nin military personnel asin mga politiko ang nagpaplanong i-assassinate siya asin may pagbabalo man na magkondukta nin kodeta. Dayman ibinulgar kan presidente ang sa iyang lokasyon alagad may mga nagluwas na bako kumpirmadong report na nagdulag na siya paluwas kan sa indang nasyon lunad nin sarong French military aircraft. Puon pa kan aldaw, nin Miyerkules day na siya nagpahiling sa publiko asin weekend. Sinabi kan sa iyang opisina na may pagbabalo na para puwersahon siyang magbaba sa pwesto. Sa bareta niya to sa lado ng sports sa Giraray, nakuha kan Philippine Men's National Football Team ang panggana sa score na 3-1 laban sa Timor-Leste sa nagpapadagos na AFC Asian Cup qualifiers na ginibo sa New Clark City sa Tarlac. Sa ultimong minuto ng first half, iyo nakaparehistro kan Timor-Leste kan goal. Paglaog ng second half na ipatas kan Pilipinas ang score sa 1-1. Sa paagi kang corner kick na 46 minutes kan kawat. Bago nag-abot ang 70 minutes na ilaog ni Bjorn Christensen ang pando ang goal para makuha kang Pilipinas ang score na 2-1 na advantage. Sagkod na laog ni Jarvie Gayoso ang sarupang goal sa ultimong natatadang minute kan kawat. Pigpirit pa man kang Timor-Leste na bukudo ng punto alagad naging makusog ang depensa kang Pilipinas. Dahil sa panggana mantinidong nasa ibabaw na pwesto ang Pilipinas sa Group A na igwang 10 puntos. Sunod na laban kang Pilipinas sa Maldivesa sa maabot na Nobyembre 18.
Naimbento kan mga siyentista ang sarong gene editing treatment na pigaapod na CRISPR kung saan kaya kaining magpakaray ang genes kan mga individual na may sickle disease. Ang sickle cell kausa kan namamanang duwang bako maray na kopya nin gene na nagigibo nin hemoglobin. Ang sintomas kay ini iyo ang sobrang pagkulog kan lawas kung saan hanggang 53 anyos sana ang kayang itagal kan buhay kan igwa kan helang. Ang gene editing treatment pwedeng maaprobit saran sa kantidad na 2.3 milyon dolyares o kapareho nin 112 milyon pesos sagkod 168 milyon pesos. Para po sa satuyang special story nakuha ang bagong world record ni Andre Belibi Elumu kan France para sa title na Longest Duration Full Body Contact with Ice Male Edition matapos na maglubog ng sobrang 4 na oras sa ice bath. Ginibo niya ang record sa Servus Calgary Marathon Runners Expo sa Canada bilang suporta sa autism sa Canada. Iniyan sa iyang inalay sa sayang aki na si Kira na nasa autism spectrum. Apisar kan makusog na bagyo asin kidlat dei nagpugol si Andre asin ipinadagos ang hagyat na pinagprepara ng haros na 4 na taon. Ngunya na aldaw Oktubre 15 taon 1869 namundag si Aurelio Tolentino y Valenzuela sa Santo Cristo, Guagua, Pampanga. Namidbidan niya si Andres Bonifacio asin naging parte kan katipunan kung sa inaarestar kan 1896 Revolution alagad ipinadagos ang pakikipaglaban sa katalingkasan asin naging saro sa mga nagpirma sa 1898 Declaration of Independence sa Kawit, Cavite. Kan napasirarom kan mga Amerikano ang nasyon, ginibo ni Tolentino ang Junta de Amigos, nag-edit nin mga anti-colonial newspapers, asin ginamit ang teatro bilang plataforma sa resistance. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Machu Balyaran, Miss Shara Mayleron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay banta po si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12. With Bert and Gina. Thank you very much for watching. God bless everyone. Happy lunchtime. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang